Tallang talni tangsalo Horbatalini simi Manughatni Indo Banglani border lamano kasujakkha 40 Sabrum Assembly bai khopjak Kushul Chandra kamini lukurok bai. Oro bo haino hai twini jwngjal tei lamarokni belai jwngjalni bagwi lama kasuna nangkha. Borokni kok silsamung bisi 35 years eba khe bisi 35 CPIM lai thangkha tei 4 years eba bisi 4 choli tongo BJP bai IPFT ni hapang. Phiya tabuk phano Tiprasani twi tei lamani jwngjalno pairi manya kho. Phiya ba orono teisa nukjak phiro u swkang phainai ayang narni borok Tripura phai bangrwrwk tei gwnang wngmani rok tei baithang tongthok chathok khe tongna bagwi smart city swnamma rok. Phiya Tiprasani amchai rok khe twi ma nwngma se watwi ni twi bathakjak, yongkha bwtwi twijak rok. Aboni bagwi kamini lukurokno sak hamya wngma nugo. Phiya rang kwrwini bai joto sak ham nogo thangwi maya. Sago phaimani kwbang kuk bemar se twi hamya ma nwngma bagwi. Tabuk naithai abono Harbatalini simi Manughatni Indo Banglani border lamano block khainai Kushul Chandra kamini lukurokni kwpalo tamo wngno jora se saiman sinai. Aisa no je tini road block khlaikha, tuani bai khlaikha, kisa sai de khang. Senpara twi thani ba. Bupara? Kushul Chandra para. Oh, te nok tao tuanai? Chwng tao twi nangwi tongo, ebong ditiyo hode rasta bo nangwi tongo. Oh, te nokno tao jikunu officer theke ba office level theke kunu kisu de sasa? Office level theke le sasa gya, sir saka, panchayat ni secretary sir no sairang ko office level theke bono mane road block ba thik dihon di, bono mane kagoj baro dihon ni saka. Oh, te nok bini korok bai tao tua? Chwng tao rasta tiyanai. Ar jodi obo de sir ba je chwngno protishruti roi klang na, oboni mote wngya hwle chwng arbo ongo samni aro gara khlaini chwng road block. Oh, noile nokni tao road block tiyaro nai stai. Tao. Oh, tei nokno bahali ni simi rono hwnwi saka, twini bebostha. Rono hwnwi saka, khna ba 2 din lagat somoi roha bro. Oh, te o 2 din ni bisino bo wngya hala nok to halai ni? Chwng arbo road block khlainai. Acha.